إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Таханлерчу дийнахь вай, иншааллахӀ, дуьйцур ду вайна тӀехӀоьттина долчу хьолах лаьцна. Хьал ша, бакъдерг аьлча, тиша ду, ирча ду, и тиша, ирча хилар бахьана хӀун ду аьлча, хӀокху дуьнен тӀехь санна, иштта вай махкашкахь а, вай къилбаседа Кавказехь а даьржина ширк, керстаналла хилар бахьана долуш. И ширк а, керстаналла а даржийнарш а, уьш а шеко а йоцуш а, вай мостагӀий бу, вайна чубаьхкина болу, вай латта хьоьшуш болу, вай дин, вай шариӀат шайна ма-тов хьоьшуш болу, и дӀадоккхуш, цу тӀехь къахьоьгуш а болу. Юха и шаьш дӀадаьккхинчул тӀаьхьа цара вай гӀиллакх, вай мотт, вай Ӏадаташ уьш а хьоьшу цара, шайн гӀиллакх, шайн мотт, шайн Ӏадаташ вайна юкъа а дохуш, шайн духарш, цу кепара ялаяр, яхийтар, Ӏар, вахар, тӀаккха лелар, шадолу хӀума, йохкар, эцар, хьукум, мотт бийцар, амалш, и шадолу хӀуманаш а шайн кепара Ӏама а до цара. Таханлерчу дийнахь хьо хьаьжча берийн бешахь а, бераша лелочехь а керстанийн хӀуманаш Ӏамадо, керстанийн мотт буьйцу, тӀаккха керстанийн лаамашкахь хуьлу. Цу кепара цара вай мохк схьабаьккхина ца Ӏаш а, вай дин дӀадаьккхина ца Ӏаш а, вай тӀаьхье а шайна караерзош а, шаьш бохург дойтуш, кегий болчхьана дуьйна Ӏамош бу. Ткъа вайна ваьш лелош дерг хӀун ду ца хууш а, ткъа вайна ваьш лелош дерг хӀун ду а ца хууш а, вай а и бераш а цу берийн беше дӀа а дохуьйту, юха цу ишколашка дӀа а дохуьйту, цигахь и бераш а вайна хӀун ду ца хууш а Ӏамадо цу керстанаха я цу керстанеха дешарца, церан Ӏилманца. Цундела хьан бер а шен дин девзаш ца хуьлу, иштта хьан бер а я шен мотт буьйцуш ца хуьлу, иштта хьан бер а я шен вай нохчийн гӀиллакхехь, амалехь кхуьуш ца хуьлу. Иза хӀора дийно-дийно, хӀора шарахь даларх совнаха, хӀора дийно-дийно чӀогӀа ирча а долуш ду. Цундела и иштта хилар бахьана долуш а, таханлерчу дийнахь чу веана керстаго хӀумма дан оьшуш дац, чу веана волчу керстаго хӀумма дан оьшуш дац, и бухахь волу, цунна балхахь волуш волу стаго дийриг тоьуш ду вайна тӀехь. И хӀун ду аьлча, цо эс керстагана хьалха а волуш, бухахь берш цо вен везарг шайн гергахь хеташ верг вен а ве, тӀаккха хьийзо везарг шайн гергахь хьийзо аьлла хета везарг цара хьийза а во, чу а вуллу, доцца аьлча шайн хиг до цара, шайн луъург до цара. Я шайн лаахь цуьнгара ахча доккху цара, иштта кхидӀа а. Доцца аьлча, и керстаг тӀехула хьежа а хьоьжуш, цо кхин хӀумма дан а ца оьшуш, бухахь болчара и эр а доккху, шайн луъург хьа а до цу шайн къоман тӀехь, шайн мотт буьйцуш болчунна тӀехь. Цу кепара шайн дегӀаца а, шайн чӀоьраца а, шайн хьекъалшца а бохкабелла, тӀаккха дехьабевлла хуьлу уьш. Цара и чу веана волчу мостагӀчул а чӀогӀа къиза а, ирча а, боьха а, лачча доккхий а и хӀума хуьлу. Иза ша дерриге хилар бахьана хӀун ду аьлча, вайна вай дин дицдалар бахьана ду. Ӏумарс ма-аллара, радияллаху Ӏанху: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة بغير الإسلام أذلنا الله». Вай къам ду, аьлла цо, АллахӀ Дала сий хьалаайина, вай бусалба хилар бахьана долуш ислам динца. Амма нагахь санна цуьнца а доцуш цхьа кхечу кепара кхечу хӀуманца вай лууш делахь вай сий хьалаайа, أذلنا الله, АллахӀ Дала вай сий охьадоккхур ду боху. Цундела боху АллахӀ Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь а: «بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما», ахь кхаъ баккхахь цу мунафикъ нахана, мунафикъ нах боху кхузахь дин чуьра арабевлла болу, жоьжахатан уггар бухахь хин болу, цкъа а ара бевр боцуш болу мунафикъ нах боху буьйцуш берш. До жима мунапикъалла дац хьуна иза. И цу аят чохь буьйцуш болу мунафикъ нах а, уьш ша доккха мунапикъалла долуш болу нах бу, иблисалла а, жуьгталла а, жаӀар динехь а болчарелла а, массаренна а бухахь хир волуш волу мунафикъ ву иза, цкъа а жоьжахати чуьра ара вер воцуш волу. Дала ма-аллара: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», баккъалла а мунафикъ нах а гуттаренна а йолчу жоьжахати чохь хир болуш бу, уггар лахахь бу Дала. Гуттаренна хир йолчу жоьжахати чохь уггар лахара. И мунафикъ нах бу уьш а болуш болу, даиман бухахь хир болуш болу, жоьжахатичохь хир болу мунафикъ нах. Царах лаьцна боху Дала: «بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما». Ахь кхаъ баккха ахьа цу мунафикъ нахана, уьш, царна лазош Ӏазап хир хилар. ТӀаккха юханехь Дала цӀена къеггина, цхьана маьӀнехь долуш, шина маьӀнехь а доцуш, хьадуьйцу, царна и Ӏазап хӀунда хир долуш ду. Дала боху: «الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Керста нах шайна улле лоцу дела цара. Керста нах шайна улле лоцу дела цара. ХӀун бахьана ду керста стаг улле лаца мегар ца хилар? ХӀунда аьлча керстаналла иза гирз ду. Дала ма-аллара, масала: «إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا», боху Дала, масала. Баккъала и мушрик нах боьха бу шуна, нажас бу шуна. Уьш кхин хӀара шо дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин герга ма бахкийталаш хьаьжцӀана, боху Дала. Боьха бу уьш шайн дегнашкахь керстаналла хилар бахьана долуш. Цундела имам Ахьмада, АллахӀ реза хуьлийла цунна, имам Ахьмада, АллахӀ реза хуьлийла цунна, керста стагана юьхь-сипат хьош ца хилла, хӀунда аьлча АллахӀца накъост вина волу, АллахӀца керстаналла дина волу хьо, со муха хьожур вара хьан юьхь-сипат тӀе олуш хилла цо. ХӀунда аьлча иза ирча хир долуш долу дела. Аьлча, амма таханлерчу дийнахьа шаьш бусалба бу бохуш болу нах, цу керста нахана юьхь-сипате хьожуш, белало, бекхало, царна гӀо до, царна хаза дешнаш олу, шу дукха деза олу, иштта кхидӀа а. Баккъал царна беза а беза иза. Иза дин чуьра араволуш хӀуманашха хӀума ду шеко а йоцуш. Цундела боху Дала: «الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين», царна ахь кхаъ баккхахьа, хӀунда аьлча жоьжахати хир ю аьлла гуттаренна, шаьш болуш болун дела, керста нахаца гергарло лелош гуттаренна даиманна. Керста нахаца гергарло лелош болу дела. Ткъа цигахь дуьйцург гергарло догӀу. Ткъа хьажал, царна болх бахар иза кхин эршо ю. Керста стагица гергарло лело хӀунда мегаш дац? Цо лелош дерг шен керстаналла долун дела, и керстаналла хьуна тӀедер ду. Ткъа амма цунна болх бахар амма иза ша керстаналла ду, шеко а йоцуш. Цуьнца гергарло леладар а керстаналла ду, амма цунна болх бахар иза гуттар а кхин доккха керстаналла ду. И мегаш хӀунда дац хьуна аьлча, эцу керста стаго шен керстаналла дӀахӀоттон долун дела, эцу керста стаго хьан бусалба дин дӀадоккхур долун дела, эцу керста стаго шен амал, шен гӀиллакх, шайн хӀума, шайн мотт хьуна хьабохьур болун дела, хьайниг эша а деш, хьайчунна эшам а беш, хьайниг дӀадоккхур долун дела. Таханлерчу дийнахь хьо хьажал, вай махкашкахь, цхьана хенахь вай хазне санна йоккха къилбаседа, йоккха пачхьалкх хилла вай. Ша долу вай бусалба нехан латта цхьа пачхьалкх йолуш, дозанаш а доцуш. Суьйлийн мохк, нохчийн мохк, гӀалгӀайн мохк, эцийн мохк, хӀокхеран мохк, кхарчойн мохк а доцуш. Вай цхьа пачхьалкх хилла, цхьа имам волуш. Цкъа цхьана хенахь, масала, имам Мансур хилла вай, имам Шамил хилла вай, имам Байсангур хилла вай, иштта кхидӀа а. Амма уьш массо а эца къилбаседа Кавказе, массо а латтийн паччахь вара иза. Амма таханлерчу дийнахь 1917-чу шарахь цара латтанаш дийкъира вайна. Латтанаш дийкъира цара, хӀара шу мохк бу суьйлий, хӀара шу мохк бу нохчий, хӀара шу мохк бу гӀалгӀай, хӀара шу мохк бу кхарчой, иштта кхидӀа а. Аьлча цу кепара цара вай дийкъира. Вай даиманна вай цхьаъ хилла долу, цара вай дийкъира. Цара вай дийкъира. И вай цара дийкъар бахьана долуш таханлерчу дийнахь, 100 шере девлла сов декъа а делла Ӏаш ду вай. ХӀара тхан доза ду, хӀара хьан доза ду, хӀара шу тхан бара, хӀара шу шу бара бохуш. ХӀара тхан дакъа ду, хӀара эцеран дакъа ду бохуш. Ткъа бакъдерг аьлча, я шу, я тхан, я цхьаллиг цхьаьна цхьа хӀума яц. Вайгахь долу ша долу латта муха хили а дуккха хан ю, 100 шо сов хан ю, масала, уггар лаххара эр ду вай, схьа а даьккхина, керста наха шайна луъург леладеш, шайна луъург хьукам дӀа а хӀоттош, шайна лууш верг цигахь куьйгалхо а хӀотто цара, цӀа-цӀагӀа оьрси воуьйту, цӀа-цӀа шайна лаахь бухахь волу, шайна болх беш волу я нохчи хӀотто цара, я иштта кхидӀа а. Амма вай карахь хӀумма дуй аьлча, бусалба нехан дац. ХӀунда аьлча уггар чӀогӀа вай карахь далахьара, цигахь АллахӀан хьукам, АллахӀан шарӀ хир дара. Аьлча керста наха вай декъа, хӀара шу доза, хӀара хьан доза, хӀара хӀокхун доза ду, суьйличун, нохчичун, гӀалгӀайчун, иштта кхидӀа а, тӀаккха эцу керста стаго тоьхна долу тай, цу керста стаго биллина болу шу цу тӀе Ӏаш ду вай. Амма вай дай хьалха дӀабахана болу вай имамаш, уьш Ӏийний те иштта аьлча, ца Ӏийна. Уьш и имам Мансур хилла, Кавказе имам хилла иза, я нохчийчун хилла вац, я суьйличун хилла вац, я гӀалгӀайчун хилла вац иза. Церан массеран хилла ву иза. Иштта имам Шамил, иштта массеран паччахь хилла ву. Цхьа суьйличун хилла Ӏаш вац. Харжа иза Нохчийчохь хаьржина а ву ша хоржучу хенахь. Иштта кхидӀа а, цу шадолу хӀумано хӀун гойту аьлча, вай дай я хуьлийла уьш суьйли, хуьлийла уьш нохчий, хуьлийла уьш гӀалгӀай, иштта кхидӀа а, уьш ша берриге шаьш цхьа бусалба хиларх терра, шайн цхьа паччахь хӀоттийна, шайн цхьа пачхьалкх йолуш Ӏийна бу. И церан пачхьалкх йохийнарш а, цу тӀехь къахьегнарш а 10 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь, иштта кхидӀа а, эцу вайн чу вийна волу и керста стаг ву. Цо и пачхьалкх йохийна ю. Таханлерчу дийнахь цундела сан мохк, хьан мохк бохург, иза цӀа далахь нийса дац, хӀунда аьлча вай дайша и лелийна дац, вай дайша мухӀли а, суьйли мохк, нохчи мохк, гӀалгӀай мохк, иштта кхидӀа берг цхьа мохк бу бохуш Ӏийна бу, и цхьаъ ду. ШолгӀаниг шадолу латта АллахӀан ду. «إن أرض الله واسعة», боху Дала, шен латта шуьйра ду. «لله ما في السماوات وما في الأرض», боху Дала, шен долахь ду стигалла, латтана тӀехь дерг аьлча, АллахӀ Дала ша кхоьллина ду, шен ду латта, стигал цхьаьллиг цхьаьна дац боху. Цундела кхоалгӀаниг Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъча, цо хӀун гойтур долуш ду аьлча, цо хӀора керстаге эр ду: «Ахьа ийман дуьллу, я ша хьо дӀахьокху», аьлла. «Ахьа ийман дуьллу, я ша хьо дӀахьокху», аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, латта ша дерриге бусалба динна а ду, АллахӀан ду, бусалба нехан а ду. Кхин цхьаьллиг цхьаьна цхьа а латта а дац. Цундела ду и бусалба динехь уггар дукха керстагица 10 шарал совнах а ваьлла, цхьаьллиг цхьа барт бан йиш йолуш ца хилар. 10 шарал совнах а ваьлла. ХӀунда аьлча хьо кхидӀа ахь гуттаренна хьо Ӏад мел Ӏа, со Ӏад Ӏийр ву аьлла, ахь иштта барт беш хилча, хьо реза хилар гойту цо церан керстаналлина. Цундела Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, бусалба стаг иштта реза хила йиш йоцун дела, эр долуш ду, и джизья боху хӀума дӀадоккхур долуш ду цо. Цо эр ду: «Ийман дуьллу аша, я шуна тӀом бу шуна», аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала боху, эцу аятана тӀедаьхкича вай юханехьа: «الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Шаьш болуш болу гергарло лоьцуш керста нахаца ийман диллина болчу нахана дуьхьал. Хьажал, таханлерчу дийнахь керста стагица дӀа а хӀуттий, цара бусалба стаг воь, цара бусалба стаг охьаота, цара бусалба стаг чувуллу, цара бусалба стаг хьийзо, цуьнгара даьхни хьадоккху, иштта кхидӀа а. Иштта иза бусалба стаганна даиман кхерамаш туьйсу, хӀара дийр ду, и дийр ду, важа хир ду хьуна бохуш. Цо хӀун гойту аьлча, иза шеко а йоцуша, дин чуьра араволуш къа хиларна, иза массарна а хууш ду вайн, цхьа а керла хӀума дац вай аьлча, иза АллахӀана дуьхьал беш тӀом бу, тӀаккха бусалба хуьлийла а яц и тайпа хӀума дара а. Иза и бохам бу вайн таханлерчу дийнахь тӀебеанарг. Ермоловс ма-аллара, шен хенахьа, и шайна балха хӀиттина болу нахана цо аьлла: «ХӀорш уггар лахара нах бу хӀокху къоман, амма хӀорш вайна оьшуш бу хӀара къам эшадан», аьлла цо. Амма хӀорш оьшуш бу вайна хӀара къам эшадан аьлла. ХӀунда аьлча бухахь волчун дика хаьа хьан мотт, хьан гӀиллакх, хьан амал, хьо мичахь хир ву, хьо мичахь хир вац, ахь муха ойла йо, ахь хӀун дуьйцу. КхидӀа бухахь волчун хаьа. Иза бухахь верг тӀевеанчун бӀаьрг бу, лерг ду, ког ду, куьг ду, дог ду. Цундела цо бухахь волчу гӀо дарх терра хуьлу тӀевеанчуьнан толам. Нагахь санна бухахь верг цхьаьллиг цхьаъ, масала, дуьхьал тӀом ца бахь а, балха ца гӀахьара, ризкъ АллахӀехь ду, «والله خير الرازقين», Дала ма-аллара, ризкъ ша гуттар дика ризкъ луш верг ву боху Дала. Шега «فابتغوا عنده الرزق، فابتغوا عند الله الرزق», шегара деха ризкъ боху Дала. И АллахӀера ду яхи и ризкъ, керстегара амал, алаппа, цо цхьа хӀума лур дара, хуьлуьйтур дара аьлла, цунна балха а ца воьдуш, Ӏахьара и тагга, цунна дуьхьал ца ваьлча а, иза эша а эш дӀагӀур вара. Иза и оьшур вара уггар лахара, дан хӀума хир дацара цуьнан. Дехха сецна стаг санна хир вара иза, меттах ца валош. ХӀунда аьлча бухахь волчо гӀо ца дича, тӀевеанчуьнга хӀумма дан ца ло. Вай дай кица а ду, бухахь волчо тӀараш тоьхча, тӀевеанарг халхаваьлла олуш. Амма иза бухахь волчо тӀара ца тоьхча, тӀевеанарг халха ца волу. Цо хӀун гойту, и тӀевеанарг ша волчохь лаьттар вара бохург ду иза. И бухахь волчо тӀараш ца тохахьара. Цундела Дала: «الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين», боху Дала. Шаьш болун дела и мунафикъ наха гергарло лоьцуш керстачу нахаца, тӀаккха боху Дала: «أيبتغون عندهم العزة», цу керста нахегара сийлалла лоьхуш бу уьш, боху Дала. «فإن العزة لله جميعا», сийлалла ша ерриге шегахь ю, боху Дала. Цундела таханлерчу дийнахьа керстаган дуьхьал цхьа хӀума дичи, Иза вон стаг ву олу, цунна кхолла а ца кхуллуш, цӀе а ца юьту, и хӀокхуьнца, эцуьнца, доцучуьнца олу. Амма вай дайъана долу бераш, масала, 40 000 дийна долу бер вай махкара, байъана болу зударий, хьийзина болу зударий, ягийна йолу гӀишлош, вай цӀера дахар цхьа оза, шозза а дуьххьара, 1856 долчу шарахь цӀера даьхна вай шадерриге. Вай цӀера дахар бахьана долуш ду вай цхьадерш Гуьржийн махкахь, цхьаберш Хункар махкахь, цхьаберш Ӏарбойн махкахь, Сирехь, Иракъехь, иштта Иорданехь. Иракъехь берш нохчий дӀабевлла, шаьш нохчий буй ца хууш бисна уьш. ТӀаккха Сирехь болу нохчий цӀа мацах цу хенахь дӀабахана хилла болу Шемал дӀаваьллачул тӀаьхьа, уьш дӀабахана, уьш ша дӀаэбелла, шайн нохчий хӀума ца дисна церан. Цхьа жимма нохчий хӀума шайн диснарг, уьш ша Хункар махкахь берш а бу, иштта цара цхьа жиммалла буьйцу нохчий мотт, дукхахберг и царна хаа а ца хаьа. ТӀаккха гуттар а гӀоле берш уьш ша Гуьржийн махкахь берш, иштта Урдунехь берш бу. Цо хӀун гойту аьлча, вай дӀасакхиссина, вай хӀун ала гӀерта, вай дӀасакхиссар бахьана хӀун ду, цу хенахь 1856 долчу шарахь вай цӀера даьхна. Юханехьа 1944-чу шарахь даьхна вай иштта цӀе. Уггар ширачу хенахьа, термер хӀума доцуш, уьстагӀий санна чу доьттина цӀерпоштана дӀадаьхна вай. Цо шадерриге хӀун гойту аьлча, мостагӀа иза ирча хилар, иза боьха хилар, тӀаккха вай гӀийлалла, вай ледарло хӀун ю, и вайна тӀехь динарг дицдара, тӀаккха и вайна тӀе хӀунда деана вайна ца хаара. И вайна тӀедара бахьана ду, Ӏумарс ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام», вай къам ду аьлла цо, АллахӀ Дала сийхьала айина, вай ислам динехь хилар бахьана долуш. Амма вай ислам дин чуьра арадовлий, аьлла цо, «أذلنا الله», Дала вай сий охьадоккхур ду. Цундела АллахӀ Дала эцу сурат Нисаъ чохь долу аятехь хӀун боху: «أيبتغون عندهم العزة؟» ХӀай мунафикъ нах, боху Дала, шу цу керстагегахь лоьхуш ду и сийлалла, дарж, даьхний, ризкъ, тӀаккха ас со алар: «فإن العزة لله جميعا». Ша йолу сийлалла шегахь ма ю, боху Дала. Шу баккъал йолу сийлалла лоьхуш делахь, и шега хьан дерза, «ففروا إلى الله», шена тӀе довда, боху Дала. Ша шуна сийлалла лур ю шуна, даьхний лур ду шуна. «ومن يخرج في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرة وسعة», боху Дала. Мила валахь а шен некъа тӀе аравалахь а, ша шуна шортта хӀонс а лур ю шуна, шуьйра ког тасар лур ду шуна, боху Дала. Шуьйра ког тасар иза латта пачхьалкх байракх лур ю бохург ду иза. Цундела нагахь санна хьо баккъалла а сийлалла езаш валахь дуьненахь а, эхарт дийнахь а, хьо АллахӀан хьукмах тасало, бусалба нахах тасало хьо. Бусалбанех тобанах тасало хьо. Таса ца ло керста нахах, хьо вохка ца ло цунна, хьо болх ца воьду цунна, хьо муьтӀахь ца хуьлу цунна, хьо цунна мара а ца лел, хьо цунна вела а ца ло. Ахьа я шогалла гойту цунна муххале а. Дала ма-аллара кхечанхьа: «ومن يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه». Нагахь санна шу шайн динах арадовлахь, аьлча шайн дин аша Ӏаддитахь, ша ши къам далор ду, боху Дала. Ша кхин къам далор ду, и нах хир бу шуна, шена уьш безаш болуш, царна ша везаш волуш. ТӀаккха кхидӀа муха боху Дала? Уьш хир бу хьуна, ийман диллина болчаьрца кӀеда-мерза, керста нахаца шога, чӀогӀа. Амма таханлерчу дийнахь хьал муххале а ду. Керста нахаца кӀеда-мерза бу, бусалба нахаца шога бу. Некъахь сацо я, хьажа юкъе шат хӀоттабо я, хьо хӀун деш хьуьра важа бохуш гӀовгӀа йо, тӀаккха тӀечеха, тӀаккха гӀуда детта, иштта кхидӀа а тухуш долу гӀуда тен тӀе хьаьжжина детташ ду, чу веана волу керста стага хӀоттийна долу хьукман тӀе а хьаьжжина. Иза а ю керстаналлашах цхьа керстаналла ду. ГӀуда ю хьанна тухуш ду ахь? Бухахь волу, Ӏаш волчу бусалба стагана тухуш ду ахь. Гой хьуна, юханехь и гӀуда мича доьжуш ду? И гӀуда юханехь цу керстанеханна, церан байтулмале чу доьжуш ду, и бусалбанеханна ца доьжуш. Гой хьуна, иштта и хӀума ду, и мел дуьйцу дехи а, шуьйри а ду иза. Цундела нагахь санна бусалба нахана шайн сий хьалаайа лаахь цара, шайн пачхьалкх хила лаахь царна, шаьш керста нахана куьйга карара арадовла лаахь, цара къахьега деза уггар хьалха ширкалли чуьра арабовлуш, тавхьиде боьрзуш. Нагахь санна ширкалли чуьра ара а белла тавхьиде берзахь, АллахӀ Дала уьш декъал бийр бу. АллахӀ Дала царна байракх лур ю, пачхьалкх лур ю, латта лур ду, и латта даиманна шуьйри хир ду церан. Хьажал хьо, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаволалучу хенахь, Цуьнан карахь хӀумма а дацара, амма и чекхволчу хенахь цуьнан карахь йоккха пачхьалкх яра. Цо Мединат, Макка, кхидӀа йолу Бану Къурайза, Бану Къайнукъаъ, иштта кхидӀа йолу меттигаш схьа а йохуша, Хайбар гӀалаш кхиегахьа а йохуша, йоккха пачхьалкх кхоьллина дӀавахара иза. И дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакр хилира, радияллаху Ӏанху. Цо кхин чӀагӀйира, юханехь Ӏумар, цо кхин чӀагӀйира, юханехь Ӏусман, цо иштта чӀагӀйира, иштта кхидӀа а МуӀавина тӀекхечира, Ӏелина тӀекхечучул тӀаьхьа, радияллаху Ӏанхум. Цара иштта кхидӀа шорйира и пачхьалкх. Юханехьа Ӏабдул-Малик ибн Марван тӀекхечира, цо кхидӀа шорйира и пачхьалкх. Иштта кхидӀа шорйира иза, цара бусалба дин лелош мел до. Амма бусалба дин тасма тесна, таханлерчу дийнахь уьш ша бу сагӀи дакъа а хилла, хӀара пачхьалкхе, ваза пачхьалкхе, до пачхьалкхе бохуш, екъа а яккха. Уьш иштта таханлерчу дийнахь беккъаш ингалсаш бу шуна. Ца хуучунна хаийта. Таханлерчу дийнахь бусалба дин и хилла йолу йоккха пачхьалкх яккхарг мила хьуна хаа лаахь, иза ингалс пачхьалкх ю хьуна. Цара дӀа а хӀиттина, хьа а вийна церан кхо инал, цу кхаа инало сизаш хьоькхуша, бела а боьлуш сизаш хьоькхуша, хӀара и пачхьалкх ю, хӀара Мисри ю, хӀара Хьиджаз ю, хӀара Сури ю, хӀара Ирак ю, хӀара важа ю бохуша, цара сизаш хьоькхуша, керста наха декъ ду шуна и лаьтта. Таханлерчу дийнахь цу Ӏарбойн пачхьалкхашкахь долу дозанаш, уьш керста наха ингал пачхьалкхо хӀиттина дозанаш ду хьуна. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, хьо дийцича тешар воцуш, амма баккъалла долуш ду хьуна иза, церан байракхаш яра и цӀешиза, кӀайсиза, Ӏаьржашиза, баьццарсиза долуш долу. И байракхаш хьан басар хьаькхна ю аьлча, хьо цецвер ву. И байракхаш царна дӀасаяккхинарг и кхо инал ву шуна, ингалс пачхьалкхе. Цу кепара аьлча, цара шайна елла йолу байракхаш схьа а эцна, цара шайна тоьхна долу дозанаш схьа а эцна, хӀинца хьо сехьа валий, хьо сехьа ма валий, хӀара кехат ца хилча хьо хӀокху ма войла, и ца хилча хьо догӀу ма войла бохуш Ӏаш бу. Масала, Урдунехь болчарна хьаьжцӀа баха хазнех санна хала ду, кхечу пачхьалкхехьчул а. Иштта кхидӀа а. Царна вовше мухӀарш диттина, бакъонаш еза, хьо сехьа вала, хьо дехьа вала. Царна иштта вовше яла бакъо еза, хӀокхахь Ӏа лаахь хӀокху, хӀара бакъо ю хьуна, хӀара бакъо яц хьуна аьлла. Цара бакъо ца елча, вовше Ӏайта ца Ӏойтуш. Амма цхьана агӀор цхьа къам ду иза, цхьа къам ду бохург ду, цхьа Ӏарбой бу уьш, цхьа Ӏарбой мотт буьйцуш, шайн цхьацца дешнаш тӀехь хийцамаш хилар доцург. Эцу кепара цхьа пачхьалкх хилла ю иза. Амма таханлерчу дийнахь керста наха шаьш цкъа мацах бекъарха, 100 шо сов хьалха бекъарха, эцкхе вовшах а ца кхеташа, бекъа а белла Ӏаш бу уьш. Вайгахь долу хьал иза ду, цхьана хенахь вай Къилбаседа Кавказ цхьа пачхьалкх хилла ю, амма таханлерчу дийнахь эцу цу Ленинца декъарха, кхин иштта хила деза моьттуш Ӏаш ду вай. Цундела вай галдаьлларг хӀун ду, АллахӀна тӀе ца дерзар, тавхьиде ца дерзар. Ӏарбой Маккахь болчу хенахь, элча валале, Ӏалайхиссалату вассалам, церан юкъахь хилла долу боьхамаш дийца уьш чӀогӀа дегаза ду, ирча ду, уьш ас дуьйцур дац, хӀунда аьлча суна эхь хета уьш дийца, амма ас цхьа хӀума эр ду, доцца аьлча, уьш чӀогӀа боьхий Ӏара, чӀогӀа боьха хӀуманаш дара царна юкъахь. Царах цхьаъ олу аса, шайн дех йисина йолу зуда ялайора цара. Иза чӀогӀа ирча, боьха хӀума ду. ХӀунда аьлча ден хилла йолу хӀусамнана и да велча я да, дас йитинехь иза хьан нана лоруш ю. И кхин ирча боьха хӀумаш дара цигахь церан. Цара йийча, шайна йича йоӀ лаьттах йоьллар дийна йолушехь. Иштта кхидӀа а Дала Къуръан чохь ма-диццара, أو يدسه في التراب ма аллара Дала, я дийна йолуш лаьттах йоьллар цара. Амма ислам дин ма-диъна, и ша долу хӀума дӀаделира церан. Ислам дин ма-диъна. Таханлерчу дийнахь хьо хьажал вайгахь, инзаре боьха даьржина зина ду вай цӀахь. Дийца боьха а долуш. АллахӀ Делора хӀора дийнахь, буса а хоьттуш хеттарш ду, и хаттарш делча цец ма волу. Я АллахӀ, и ду те сан къоман юкъахь олий? Ду, и кхин хӀора дийнахь хьо цецвоккхуш хаттар ло хьоьга. ХӀара хилча хӀун дан деза, важа хилча хӀун дан деза, иштта и хилла, важа хилла олий. И дукха хьолахь, и долу зина, и хаттарша зинах доьзна хуьлу. Ткъа и зина оццул, и боьха хӀума хӀунда даьржаш ду хьуна аьлча, ширк долун дела, муртадал долун дела, керста нахана балха бахар, церан тӀогӀа дӀахӀоттош къахьоьгуш болун дела, тӀаккха АллахӀ Дала аша шен дош доха а деш, шеца керстанал деш далахь, ша шу иштта сий дӀадоккхур ду боху вайга. Цундела таханлерчу дийнахь зударий оьзда боцуш бевлла, гӀиллакх хилар дӀадаьлла, эхь дӀадаьлла. Таханлерчу дийнахь зудабераша шайн догӀмаш хийца а хуьйцуш, шайн дегӀан куц-кеп Дала делла долу хийца а хуьйцуш, таханлерчу дийнахь ас дийца оьшуш дац, и шуна суначул дика хаьа, эрча бевлла, уьш цхьана йижарий бу, цхьана хӀусамнаной бу, цхьана йоӀарий бу, цӀийнан дена и ца го, вешина и ца го, дена и ца го, хӀунда ца го? тавхьид дӀадолуш долу дела, ширк схьадолуш долун дела. АллахӀ Дала бусалба долуш ши бен далар ма лойла, кхин деха дийцина кхуьнах дан хӀума дац, кхетарг кхетар ву, ца кхетарг оццул дийцча я кхин дийцча кхетар вац. АллахӀ Дала цхьаъ дойла вай, бусалба долуш ши бен далар ма лойла вайна. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.